nadakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga bareta, sobra sa 2 million pesos nin subuot shabu na kumpiskal sa sospek na taga Pasig City. Barangay officials na magiging mandatory witness day dapat matakot sabi kan PIDEA Camarines Sur. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas Kamsur Chapter nagatod tabang sa mga nasuluan sa barangay Sabang Siyudad ni Naga. Dalupao National High School liwat naging bisita ka Naga College Foundation para sa saindang benchmarking. Diyos marhaydang hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang saindong tagapagatod Bareta. Hali pa sa luwas kan siyudad ning Naga ang suspek na may bitbit ning illegal na droga na nadakop kan mga otoridad kan suudma. Sabi kan PNP, kinukonsiderar ninda ining high value individual. Aramon tama ng kumpletong details kan sa report ni Melvin Machado. Pasado alas 4 rin hapon kasudma sa kalaban kang Zone 6 Maharlika Highway, Concepcion Pequeña, Ciudad de Naga. Naaresto ang sospek na may bitbit nin 300 gramos ng pinagtutubudan shabu na nagkakantidad 2,040,000 pesos matapos ang matrayumpong anti-illegal drug bypass operation sa pangangenot kang Regional Police Drug Enforcement Unit katuwang ang mga operatiba kang Naga City Police Office. Ang sospek na taga Pasig City kinukonsiderar na high value individual. Ini pong suspekta po na nadako po sa sarong bypass operation. Saro po ining taga Pinagbuhatan, Pasig City. So napakalayo pa po ng pinanggalingan and nakuhanan po natin siya ng more or less 300 grams na illegal na suspected shabu. So nagkakahalaga po ng 2,040,000 pesos. Okay. So, saro po ining classified as high value individual. Idinagdag pa ni Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, tagapagtaram kang Naga City Police Office, huli kan pagkakaaresto sa suspect na pugulan subuot na maiwarak ang nasabing illegal na droga sa Naga, asin Camarines Sur. Maraming maapektuhan po ng kababayan na naman natin. Kawawa nga at malamang tataas din yung krimen. Pagka ito ay na-distribute. So, good news na nahuli natin siya ngayon. Nasa custody ngunyan kang Naga City Police Office ang nasabing suspect mientras sa pinagaandam ang kasong isasaangat sa SAIA. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nakapagrehistro na ang Naga City Police Office din 28 anti-illegal drug operations sa inot na 2 bulan ngunya na taon. Susugki Police Lieutenant Colonel Chester Pomar ang mga suspek na imbwelto digdi ang nasa ngatana subuot nin kaso. Meron na tayong 28 na police operations na ginawa. So, isa na ito ngayon, itong pinakahuli ngayon, ito yung pinakamalaki. Padagos sa mga Bareta. Gustuhon taman o dai may malaog subuot nin illegal na droga sa syudad ni Naga. Hulikan pagiging sentro subuot kay inin komersyo. Susugik Camarines Sur PIDEA Head Mark Anthony Viray. An mga drug personality na hali sa ibang lugar, andig di sa syudad ni Naga nagkakaigwan nin transaksyon. Kung igwaman subuot dakulang volume nin shabuan na kukumpiskar, ini nangangahulugan na naghihiroan mga otoridad. Same thing po kayo. That's why we are very grateful sa inyong mga media practitioner na tumutulong sa amin during anti-drug operation. You are not there na not just to cover, but at the same time to witness. Kung nakita nilang isang PDEA agent na umabuso sa kanyang gawain ng bugbog, definitely you can report na during the conduct of anti-drug operation, ako yung witness, itong na to, may nakita ako may kinuha o So yun po yung reason. Sa iba pang Bareta, sa anti-illegal drug operation kan mga law enforcement agency arog kan PIDEA, kaibahan ninda bilang mandatory witness ang mga barangay officials. Alagad nanutaran kan PIDEA Camarines Sur na may takot sa mga ini na maging parte kan kampanya sa illegal na droga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Mayong dapat ikatakot ang mga opisyal kan barangay kung sinda inaapod na maging mandatory witness sa mga anti-illegal drug operation sa siyudad kang Naga. Ini ang naging paliwanag ni PDEA Camarines Sur Head Mark Anthony Biray matapos na sa indang maobserbaran na may pag-alangan subuot ang mga opisyal kan barangay na maging testigo sa saindang anti-drug operation. In kaso, maging testigo subuot kan PDEA ang mga opisyal kan barangay, daima nangangahulugan na pabor na sinda sa PDEA. One of the predicament I encounter here in Naga City. These official, barangay officials, they are afraid to be an insulating witness during anti-drug operations. I just want to make it clear, pag ginawa po namin silang mandatory witness, hindi po ibig sabihin yung kampi sila sa amin or kampi sila doon sa... That's from the word itself, witness. They are there to witness na yung kinandak namin anti-drug operation is maayos. Hindi namin yung otherwise, yung sinabi mo sir, na hindi namin binugbog. They are there to witness na yung they conducted a orderly operation. Sa lalo kang Naga City Dangerous Drugs Board na pinamamayuhan ni Mr. Tote Importante, magkakaigwasubot ng seminar para sa mga barangay official para maipaliwanag ang tungkol sa pagiging mandatory witness. Pagkaurulayan na dapat sisinabi niyang rason na bako talaga siya ng kampi sa enforcers, dapat ma-emphasize po yan sa mga barangay official. Kaya nga ni kansuod kan si task force meeting na pagkaulayan na magkaigwasinda ng training for that, the reason behind for being a witness. Ipapainsinita po sa inda ang purpose araw kan sinabi ni Sir Mark. Kung may obserbasyon ang PDEA Camarines Sur sa mga barangay officials, igwaman sa media. Same thing po kayo. That's why we are very grateful sa inyong mga media practitioner na tumutulong sa amin during anti-drug operation. You are not there na not just to cover, but at the same time to witness. Kung nakita nilang isang PDEA agent na umabuso sa kanyang gawain ng bugbog, definitely you can report na during the conduct of anti-drug operation, ako yung witness, itong na to, may nakita ako, may kinuha o So yun po yung reason. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, natapos na ang tulong aldaw na contingency planning training of trainers na inatindiran kan opisyal kang Disaster Risk Reduction and Management Office hali sa mga banwaan kan Pili, Bula, Lagunoy, Garchitorena, Presentasyon, Seruma, Tinambak, Tigawon, San Jose, Sangay, asin Karamuan, Camarines Sur. May representante man ang BFP, DepEd asin Philippine Coast Guard. Obheto kaini na makapagprodusir ng mga personaheng matukdukman sa mga banwaan, mapadapit sa pagplano sa tamang pagresponde sa panahon ng kalamidad. Sa pagbabalikan Newsbreak, BCPC Reorientation and Enhancement Training, ginibungon niya na aldaw para sa Barangay Kagawad, Naga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Calling the attention of math wizards in Bicol. Unleash your greatness. Join the second Malchorty Villanueva MTV Math Olympiad and showcase your excellence in basic mathematics, geometry, probability, patterns and algebra, trigonometry, statistics, business mathematics, and get a chance to win 100% scholarship and cash prizes. Scan this QR code for details or visit the Naga College Foundation official Facebook page or www.ncf.edu.ph or call 472-7526. The second MTV Math Olympiad, March 9 and 16, 2024. See you there! Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga chairman kan Committee on Children sa Barangay Canaga nag-atendir sa BCPC Reorientation and Enhancement Training. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Para maaraman ka mga bagong tukaw na barangay officials urog na kan mga chairman kang Committee on Children sa 27 barangay kang Naga kung paano pinagahaman ang mga programa para sa mga kaakian asin kung ano ang obligasyon bilang Barangay Council for the Protection of Children, pinaatindir ang mga ini kan BCPC Reorientation and Enhancement Training na nagpuon kasudma. Susog ki City Administrator Elmer Maldimoro asin Executive Director kang Naga City Children's Affairs Office dakulaon ang itinatong obligasyon sa nasabing komitiba para magplano ng programa sa mga kaakian. Iyo po, kumbaga po sa Naga, igwa kitang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children and igwang opisinang nag-aasikaso sa programa sa kaakian, iyo man po yan itong counterpart sa barangay. Sindaman po itong nanginginutan sa mga programa for children, nag-initiate ng mga activities, and at the same time, kung may mga reklamo po regarding sa pang-aabuso sa mga aki,
Edukasyon asin salud para sa mga kaakian, prioridad man ni na Barangay Kagawad Rodel Reyes kang Mabulo asin Barangay Kagawad Cecil Nero kan Libuton na pareho nag-atindir sa nasabing aktibidad. Feeling ko po si malnourished children's po na si malnourished children na tigtutulod kang city na ma-zero out po. Ito si main project po sa tuyang BCPC. Of course, si mga mandato kang national na yaon man po giraredig di sa BCPC. Mapuon sa barangay, i-elevate sa city and then po mapapaduman po sa regional. Tsaka yung sa educate, consider na rin yan. Kasi nandiyan ang pinakang tawag nito, foundation. Number 1 kaya ng pag-aaral yung foundation natin. Diyan po makikita talaga kung paano natin magkakaroon ng tamang pag-aaruga sa mga bata. Kabaliman sa nagpaabotin suporta sa nasabing okasyon, yung presidente kang kapisanan ng Sangguniang Barangay Kagawad sa siyudad kang Naga. Dakulaon po kaya ang impact sa KSBK, lalong-lalo na po ngunyan. Na may reorientation po kaya ni sa gabos sa chairman kang Children's, kang Committee on Children's. Ini po dakulaon na tabang para po inot na inot ang proteksyon sa mga kaakian. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, attempted homicide ang inaatubang na kaso kansarong 37 anyos na negosyante na taga-barangay Mayaw-Payawan, Milaor, Camarines Sur na inaresto kan suudma huli kan warrant of arrest hali sa MTC Kamaligan Gain sa Milaor. Pinagtutugutan man na makapagpiyansa ang suspek sa kantidad na 36,000 pesos. Sa ngunya, nasa Milaor Municipal Police Station ang nasabing suspek. Padagos sa mga bareta. Pinanginotan in the KBP Camarines Sur Chapter Chairman Ron Enon as in a KBP Community Advisory Board Chairman Mr. Robert Oviedo ang paghatod nin tabang sa 10 pamilya na biktima nin kasulo sa Barangay Sabang, Siyudad ni Naga. Apwera kan itinaong tamong asinbado, nagwalat manin kadikit na cash si KBP CAB Chairman Oviedo sa mga residentes kan Barangay Sabang na nagpapasalamat man sa ayudang itinauso sa inda. Puntong ini na ang KBP Kamso, lalo na digdi sa Naga, very active ang mga kaibanan sa hanap buhay sa broadcast. Mayaman kita sa koneksyon sa mga kabisto, kaya sa pagkakataong ini, ginamit po sa toyang koneksyon na itong mga negosyante digdi sa Naga, mahagadan taning tabang para iyon gamiton tang sponsor para magtabang sa KBP. Narito kami, kasama ko ang mga specialist ng KBP para magbigay ng konting tulong dito sa mga kababayan natin na nasunugan. Kasama ko rin ang team ng Villa Caceres Hotel para mamahagi ng mga ilang bagay-bagay na pwede nilang mapakinabangan. Sa iba pang bareta, Dalupaon National High School liwat naging bisita kang Naga College Foundation para sa saindang benchmarking. Aramon taman ang kompletong detalles ken sa report ni Christine Reyes. Mga pasilidad kan Naga College Foundation araw kang NCF Wings, training pool as in audio-visual room ang mga binisita kan mga graduating senior high school students kan Dalupaon National High School na hali pa sa Pasakaw, Camarines Sur. Ini ang pangadawang beses na pagpartisipar kan Dalupaon National High School sa pagbisita sa institusyon. Naghatod ng kaaraman na sinmagayon na eksperyensya ang sa inang panglibot sa NCF. Para kay Precious Fina Villaflor, magayon na paagi ang benchmarking sa pagdiskubre kang mga pasilidad kang bawat institusyon na nakakatabang sa bawat estudyante na araw niyang graduating student. Honestly po, sobra pong saya sa pakiramdam, lalo na as a graduating student, napapakita yung iba't ibang facility, yung mga advantages na maaaring makuha po namin kung sakaling dito kami papasok for college. Kasi this benchmarking is napapakita niya po yung iba't ibang facilities and na-open din po yung mga possibilities kung ano yung pwede namin kunin, lalo na po dito sa NCFI. Super advanced na po yung pagtuturo. Good luck sa Naging magayon ang pagbisita kan Dalupaon National High School kang nakaaging taon na naging lakdang para mag-enroll ang mga estudyante sa institusyon na naging rason para magbisita sinda ulit igdi sa Naga College Foundation.
first and foremost, based din naman yun dun sa binigay na feedback ng previous students namin last year when we visited here. And actually, some of our students really enrolled here in NCF. And they were really encouraged kasi because of the presentation and the campus tour. And at the same time, yung pinaka naging magandang part ng evaluation right after we visit here last year is that they really like the facilities. So yun yung pinaka nagustuhan nila. And because of that, sabi ko, we will again visit this year. And probably every year na namin gagawin yung benchmarking activity since I could truly say na maraming ino-offer si NCF. And at the same time, bago rin sa paningin ng mga bata, and they are giving many opportunities and choices and ideas on what particularly kung anong course ang gusto nilang i-take in the future. Dakula man ang pasasalamat ni Ma'am Angela Parco sa pagtanggap as in pagdaon ng oportunidad sa inda na mabisita ang mga pasilidad kang institusyon. Well, once again, we would like to extend our heartfelt gratitude to the NCF community for, giving us this opportunity and for welcoming us every year. And I hope hindi kayo magsawa na tanggapin kami dito since our students are, they are really emerged and encouraged to be here. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Canzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.